Let the voice and cry of the people be heard in our country. We are here on the streets of Accra to take the views of the people on issues arising in our country. On the topics, should motor riding be banned in our country? That's the first question. The second question goes, is there any need for Ghanaians to go on demonstration on the topic, Fix the Country? The third one indicates that, should our First Lady and Second Lady refund the money which is supposed to be paid to them? Let's go out there and take the views of the general public. Okay, so we have one of our brother here, and we are here to take the views of the people, as you already know. So let's ask what he has for us. Good morning. Good morning, madam. Please, what is your name? My name is Samuel Mensah Buama. Okay, Bra Samuel. So I'm here to ask you few questions about what is happening in our country today. In your opinion, do you think the First Lady and Second Lady is right refunding the money that is supposed to pay them? Oh, me deɛ, mehu sɛ ɛho nhia. Kɔba sɛ seesei nneɛma ayɛ den ama yɛn. Nti dɛm sika no bi a wɔde bɛtua First Lady anaa bi a others no, nka ɛbɛtumi aboa yɛn youth fo no, wɔtumi de support me, wɔtumi de ayɛ adwuma bi ama ɔman no yɛ dɛn, ɛtumi atu mpɔn. Okay, so in your mind, you think they shouldn't refund the money, right? Oh, me deɛ, mehu sɛ ɛho nhia koraa. Ɛho nhia sɛ wɔbɛtua wɔn, wɔbɛtua First Lady ɛne Second Lady. Ɛho nhia. Okay, so let me ask you the second question. Last few days ago, the NDC people went on demonstration. Is it right for them to go or it's not right for them to go? Sɛ yɛwɔ kɛ, ma menka bi a membu. Nti ɛyɛ sɛ wɔkɔ dɛm, wɔfrɛ no sɛn, demonstration no. Because sɛ wowɔ kɛ, ma menka bi, nti sɛ biribi ɛha wo a, ɛwɔ sɛ wotum wo voice out, wohu sɛ deɛ ɛkɔ so no wompɛ. Nti me feel sɛ deɛ wɔkɔɛ no, mfaso wɔ so paa. Okay, so in your opinion, you are trying to tell me that the demonstration that they went on is very right for them to go. Oh, ɛyɛ, to me no, meyɛ NPP ni, but to me no, ɛyɛ good ma me paa sɛ wɔkɔ dɛm wei no. Ɛba saa, woyɛ aban na wote so, ahu sɛ nneɛma bi nkɔ yie, nti wo nso wobɛtwe wo ho na woahu sɛ deɛ ɛkɔ no ɛmfata. Nti ɛwɔ sɛ meyɛ deɛ ɛsɛ ma ɔman no deɛ ɛtumi tu mpɔn. Okay, Bra Samuel, our third question and the last question as well. There is a saying that they are supposed to ban motor riding, as in okada riding. Do you support that or you don't? Okada no deɛ, sɛ wɔban deɛ anka mepɛ. Why? Why? Ɛna mekyerɛ sɛ, ne ban no a mepɛ no kyerɛ sɛ, okada no, ɛna de sɛ amanfo de bɔ korɔn no. Nti sɛ wɔban de okada no, na anka sɛ, ɛyɛ te sɛ deɛ first no, w'ankasa wokuta wode na wode kɔ w'adwuma a, ɛno bɛyɛ better sen sɛ bi a wɔbɛka sɛ wɔmfa okada, yɛngye sika mfi amanfo nkyɛn. Wɔban de okada no anka ɛbɛyɛ me dɛ paa, because ama nneɛma bɔne kɔ so wɔ ɔman yi mu too much. Ɛnde mepɛ paa sɛ nka wɔban de okada no. So all these things that you are saying, what are you expecting of the government to do about it? Deɛ mepɛ sɛ ɔmanpanin yɛ ne sɛ, seesei ara no, ɔman no a yɛwɔ mu no, nneɛma bi wɔ hɔ ma emu ayɛ den ama yɛn. Especially yɛn a yɛn ankasa yɛkuta yɛn nsa ano adwuma yi. Seesei ara no, woyɛ adwuma no koraa na sika no mma. Woyɛ adwuma de akɔma obi koraa no, wonnya sika, ontumi, ɔnyɛ dɛn, ontua wo ka. Ɔbɛyɛ kɔbra, kɔbra. Nso sɛ, sɛbi sika wɔ ɔman no mu a, nka woyɛ adwuma kwa a, nka sɛbi wo nso wobɛyɛ dɛn, wo nsa bɛka wo income, na woatumi de ayɛ biribi ama sɛbi wo nso wo nkwadaa, na dɛn improvement aba ɔman no mu. Nti me, deɛ mepɛ ne sɛ ɔmanpanin no bɛyɛ nsakrae bi ma nneɛma ayɛ dɛn akɔ yie ama, because seesei nneɛma yɛ too tight too much, especially yɛn tailorfo. Nneɛma mu yɛ den ma yɛn paa, nneɛma mu yɛ den ma yɛn papapapapa. Nti ɔmanpanin no nhwɛ na ɔnyɛ biribi mfa ho ma yɛn kakra, na yɛbrɛ. Okay, thank you, Bra Samuel. That is Bra Samuel speaking to us on public trending matters. He is trying to tell us that he wants the president to change things at hand as things are going on. He wants the president to change things for us. Let's get going. Let's get another interview from other people. Thank you. Please, what is your name? My name is Henrietta Abbey. Henrietta Abbey. Henrietta Abbey. Okay, Sister Henrietta, ofainɛ wɔmiitao wɔbi bo saji etɛ fioo ko. Wɔ question klɛŋklɛŋ nɔ ji, wɔ First Lady kɛ wɔ Second Lady, akɛɛ abaa pay amɛ shika ko. Shi bianɛ, amɛmiitao ni shika ni akɛɛ abaa pay amɛ, amɛ refund shika back, kɛ allowance ni amɛhe kɛjɛ 2017 nɛɛ, amɛmiitao ni amɛ refund shika back. Ani ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ, osumɔɔ ni amɛ refund shika aloo osumɔɔɔ? Amɛkɛ fã aba. Nɔ ni a pay amɛ, amɛkɛ fã, amɛleee nɔ ni amɛtsuɔ. Amɛkɛ fã aba. Ni anyɛ akɛwa maŋ, maŋ e need shika. Ni anyɛ akɛwa, nɔ ni amɛtsuɔ, leee nɔ ni amɛtsuɔ ni esa ni amɛ pay. Eyaa. Amɛ mɔ kɛ amɛhiɛ ko amɛkpa support maŋ. Shi ja maŋ baa pay maŋ. Sister Henrietta, ofainɛ wɔsane enyɔ nɔ ni wɔbaabi. Wɔ Ghanafoi lɛ wɔtee demonstration yɛ akɛ fix the country, wɔtee demonstration. Ani nakai demonstration ni Ghanafoi tee lɛ, ani esa akɛ Ghanafoi afee nakai demonstration lɛ, aloo esaaa kwraa akɛ amɛfee nakai demonstration lɛ? Ehia akɛ esa ni amɛfee. Ehia. Yɛ efimɔ hewɔ ni amɛtee lɛ. Baa miipiŋ, maŋ fɛɛ miipiŋ, mɔ fɛɛ mɔ miipiŋ, hewɔ esa ni amɛya. Sister Henrietta, oyiwaladɔŋŋ yɛ nakai sane nɛɛ nɔ ko. Bianɛ akɛɛ okada riding. Ataoɔ ni akpa nakai okada riding nɛɛ ni ataa moto. Ataoɔ ni ahe nakai nitsumɔ. Bianɛ akɛɛ abaa ban okada riding. Bo osumɔɔ naa, osumɔɔ akɛ okada bianɛ akata aloo ata kɛnyiɛ maŋ mli lolo lolo? Oh, dabi. Kɛ akɛɛ abaa ban lɛ ehiii. Kɛ akɛɛ abaafo mli hu ehiii. Because mɔ gbɛmɔ abɔ ni yɔɔ okada ni akɛmiitsu nii. Mɛi komɛi amɛnitsumɔ kwraa ni amɛkɛpay amɛbii a-school fees. Mɛi komɛi amɛnitsumɔ kwraa ni amɛkɛkwɛɔ shia. Ni wɔkɛɛ akɛ ahe amɛ nɛkɛ gbɔmɛi ni afee nitsumɔ. Aloo afee factory. Ni Ga maŋ efee factory, aloo government efee factory ko. Ni elo amɛ kɛya, ni amɛyatsu ni amɛda ŋmaa. Kɛ efee nakai baaha ni hefimɔ aba maŋ, ni ebaaha ni juu abu, ni basabasa baabu. Wɔ mi kaka mi ko beto. Mi ŋɔɔ nɔ. Sister Henrietta, ofainɛ, osaji fɛɛ ni owie nɛɛ, mɛni nɛkɛ otaoɔ ni amralo lɛ ekwɛ ni efee yɛ nɛkɛ saji fɛɛ, solution ni otaoɔ ni nɛkɛ nibii nɛɛ ni yaa nɔ, mɛni otaoɔ ni amralo lɛ efee yɛ he eha wɔ? Ekwɛ yɛ ni esa ni jalɛ kã, ekɛŋmɛ jɛmɛ koni maŋ ayajɔ lɛ, no pɛ. Good morning. Good morning. Please, what is your name? My name is Asare. Bra Asare. We want to speak to you about three questions and issues arising in our country. Our first question goes like, our first lady and our second lady is willing to refund the money being paid to them from 2017 and their allowances. In your opinion, do you think they should refund the money or they shouldn't refund it? Yɛ maka ne, wohu sɛ wɔn ka sɛ yɛsɛ yɛtua ɔmanpanyin yere ne vice president yere no. To me deɛ, nka ɛho nhia sɛ yɛbɛtua wɔn ka. Ɛkyerɛ sɛ ɛwom sɛ wɔn yɛ adwuma, wɔn brɛ deɛ. But ɛsɛ ɔman no deɛ, ɔman no kɔ no, yɛka sɛ yɛbɛtua ɔmanpanyin yere ka ne vice president ka a, ɛnso no, afa baabi no, ahokyɛ no, ɛma ahokyɛ no ɛkɔ so too much. Nti ɛhɔ no deɛ, ɛbɛyɛ anka ɛhɔ deɛ, wɔntwe nsan kakra ansa. Okay, Brother Asare, our second question goes, the Ghanaians went on demonstration on the topic "Fix the Country." In your opinion, was it right for them to go on demonstration, or it wasn't right at all for them to go on the demonstration? Ghana a yɛwɔ no, obiara wɔ ne right. Sɛ demonstration, obi yɛ n'adwene sɛ biribi ha n'adwene, ɛna ɔsɛ ɔbɛkɔ demonstration a, ɛho nhia sɛ yɛsi nipa no kwan sɛ ɔnkɔ demonstration. Demonstration deɛ, wɔn akɔ a, wɔn right nti na wɔkɔ demonstration, ɛno deɛ, ɛyɛ right sɛ wɔkɔ. Okay, so our third and last question. In your opinion, should okada riding be banned in our country or it shouldn't be banned at all? Okada yi deɛ, yɛn ban di firi ase na ekunkum yɛn, yɛn si akora mi ti akora si, yɛn nipa ko yɛ ko nya zɛnta ne ti nyinaa bɛ n'akyi. Ɔbaa, ɔne ɔbaa bi na teɛ. Ɔbaa, ɔde ɔbaa bi na te okada no so. Ɔbaa no koraa na esi wɔ yɛ ɔte okada no so. Ɛnɛ yɛ meka yɛsi anɔpa yi, ɔbaa no awu. Nti okada deɛ, yɛn ban di, yɛn twam koraa wɔ Ghana se. Yɛn hia no, wɔn nso sɛ ɛbɔ yɛ korɔ no. Korɔ no wɔ Ghana se. Ɛdeɛ no deɛ, mɛtumi aka kyerɛ sɛ mo ban de koraa, ne koraa deɛ yɛntwam. Okay, Brother Asare. So right now, all what you are trying to say, what are you expecting of the government to do about this? What solution do you think the government have for the country? Seesei a mo deɛ, Ghana ɛte no, seesei a nneɛma mu ayɛ den. Nneɛma mu ayɛ den. Nneɛma mu ayɛ den. Seesei deɛ, yɛka kyerɛ wɔ Ghana mampanin sɛ, seesei a no, yɛ Ghana sɛdeɛ Ghana ɛkɔ no, emu ayɛ den, emu ayɛ den, nti wɔn gu nneɛma mu kakra ma yɛn na seesei a yɛbrɛ. Ɔfa mi Naa Adjele. Ofainɛ Sister Naa Adjele, wɔyɛ saji ekome, enyɔ, etɛ ko abɔ ni wɔbaabi about nibii ni yaa nɔ yɛ wɔmaŋ Ghana. Wɔ klɛŋklɛŋ question lɛ ji, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, First Lady kɛ Second Lady, akɛ abaa pay amɛ shika ko akɛ nitsumɔ ni amɛtsu. Shi bianɛ amɛkɛɛ amɛmiitao ni shika, amɛbaa refund shika eha wɔ back kɛ allowance lɛ ni amɛhe kɛjɛ 2017 lɛ. Oshishinumɔ, ani osumɔɔ akɛ amɛ refund nakai shika eha wɔ, aloo? Shika wɔ, amɛkɛ nakai shika wɔ. Ofainɛ mɛni hewɔ ni okɛɛ amɛkɛ nakai? Amɛmiiye shika, amɛ women ye shika wɔ, esa akɛ ni amɛ women ye shika, esa ni a pay amɛ po. Kɛ miwu president lɛ, mifeel nɔ ko po ni, nɔ ko gba minaa ni makɛɛ apay mi. Mɛni mitsu ni abaapay mi? Wɔshika amɛkɛ shika aha wɔ, amɛkɛha wɔ shi etɔ wɔ. Yoo, Star Naa Adjeley. Wɔbaatsi wɔhe fɛɛ nakai sane lɛ he. Bianɛ, wɔ Ghanafoi, wɔtee demonstration. Demonstration nɛɛ ni wɔtee akɛ nibii efite yɛ maŋ mli, nibii eya nɔ yɛ maŋ mli. Ni atag lɛ akɛ fix the country. Ni bianɛ demonstration ni atee, ani ojwɛŋmɔ naa osumɔɔ nakai demonstration, ani esa akɛ Ghanafoi wɔya nakai demonstration nɛɛ, aloo esaaa kwraa akɛ wɔya nakai demonstration nɛɛ? Esa akɛ wɔya, ejaakɛ etɔ wɔ waa. Niyenii po kɛ obaaye, kɛ oye 12 cedi lɛ, oyeee niyenii leebi. Leebi mɛi banku folo 12 cedi ni yɛ ni ta jumɔ shi lɛ. Ni wɔ esa akɛ aya waa. Ni amɛtee ŋwɛi hiɛ, ebaahe lɛ onukpa ashi akɛ wɔmaŋbii lɛ wɔmiibi. Ni wɔyi wɔ akɛ amɛtee. Naa Adjeley, ofainɛ, wɔbaabi wɔnaagbee sane. Wɔnaagbee sane lɛ, okada tamɔ. Bianɛ akɛɛ ahe nitsumɔ yɛ okadabii adɛŋ. Osumɔɔ akɛ okada ahe yɛ amɛdɛŋ, amɛkata kwraa yɛ wɔmaŋ Ghana aloo amɛtaoɔ lolo kɛnyiɛ maŋ? Anɔkwale, amɛmiitsu amɛnitsumɔ. Shi emoŋ, amɛkɛmiifee nii gbonyo, amɛtaoɔ nɔ jogbaŋŋ. Amɛmiiplapla, maŋ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ etsɔ cripple. Kɛ ona mɔ ko nane, ebaakɛɛ moto ni tswa lɛ. Mɔ naa yitso, akɛɛ moto ni tswa lɛ. Amɛmiitsu nii yɛ moŋ, shi amɛkɛmiifite nii yɛ maŋ mli. Ni wɔkwɛ gbɛ ni abaatsɔ, ni abaakwɛ amɛnɔ, ni amɛfee lɛ jogbaŋŋ. Ni ehiii amɛ, ni ehiii amɛ. Kɛ okɛɛ amɛkpa, mɛni amɛbaatsu, akɛ nitsumɔ lɛ etsɛ eko bɛ maŋ nɛɛ mli. Ni wɔ nɛɛ nɔ amɛbaatsu, shi akwɛ nɔ ko ni abaafee amɛ, ni afee amɛ. Ni shikpɔŋ nɔ ajɔ kɛkɛ. Yoo, Star Naa Adjeley, ofainɛ, osane nɛɛ fɛɛ ni owie lɛ, mɛni nɛkɛ otaoɔ ni amralo lɛ afee yɛ nɛkɛ saji nɛɛ fɛɛ ni owie nɛɛ, mɛni solution otaoɔ ni amralo lɛ kɛba koni nibii ajaje yɛ maŋ, mɛni osumɔɔ? Amralo lɛ ebɔ mɔdɛŋ moŋ. Shi ona gbekɛbii yɛ ni yɔɔ okada kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, nitsumɔ bɛ kpakpa kɛha amɛ. No amɛfeɔ nakai maji anibii lɛ. No hewɔ kɛ agbe nakai tsutsu blema factories kɛ nibii ni agbe, kɛ agbele aha amɛ, miheɔ akɛ amɛ ni amɛtsu nakai maji anibii lɛ fɛɛ baasɛɛ baafo. Atsɛɔ mi Matilda Naa Adama Tetteh. Okay, Sister Matilda, wɔmiitao wɔkɛ bo mabi bo sane etɛ ko about nibii ni yaa nɔ yɛ Ghana. Wɔ klɛŋklɛŋ question lɛ ji, wɔ First Lady kɛ wɔ Second Lady, abaakɛɛ abaapay amɛ shika ji. Shi bianɛ amɛkɛɛ shika ji ni abaapay amɛ. Amɛmiitao ni amɛ refund nakai shika back. Allowance ni amɛhe kɛjɛ 2017. Amɛmiitao ni amɛ refund nakai shika back. Osusumɔ naa, ani esa akɛ amɛ refund nakai shika lɛ aha maŋ Ghana, aloo esaaa akɛ amɛ refund nakai shika lɛ? Ofainɛ, esa ni amɛ refund nakai shika. Ofainɛ, mɛni hewɔ ni esa akɛ amɛ refund? Yɛ heshibaa, mijwɛŋmɔ fioo ni matsɔɔ ji, yɛ heshibaa, amɛtsuuu nɔ ko. Jeee nitsumɔ ko ni amɛtsu yɛ Ghana mli ni baaba lɛ akɛ shi abaapay amɛ. Kɛ apay amɛ, baasa ni wɔgbɔmɔi fɔji ni wɔtsu ni wɔte shi. Esa ni wɔpay. Sister Matilda, owie pii. Ni wɔ question enyɔ ni wɔbaabi ji, Ghanafoi, wɔtee demonstration yɛ nibii ni yaa nɔ yɛ wɔmaŋ Ghana akɛ asaa maŋ eha wɔ, ni ji fix the country. Nakai demonstration ni Ghanafoi tee, ani esa akɛ wɔya nakai demonstration lɛ, aloo esaaa akɛ wɔya nakai demonstration? Ni oha wɔ ojwɛŋmɔ fioo. Ofainɛ, esa akɛ amɛ. Ofainɛ, mɛni hewɔ? Ofainɛ, bianɛ Ghana maŋ efite. Wɔteŋ mɛi komɛi, wɔteŋ mɛi komɛi, ekomɛi egbe skul ni amɛnaaa nitsumɔ amɛtsu. Ekomɛi hu egbeko skul, amɛnaaa nitsumɔ ni amɛtsu. Wɔfee tamɔ ni maŋ fɛɛ fɛɛ baasa. Nii ni ahɔɔ lɛ 10%, afi nɛɛ kɛ otee wa yi over. Ahɔɔ lɛ fe 10 cedi fe sɛɛ. Amɔ adeka ko ni amɔ adeka nii nɛɛ ko. Bianɛ amɔ adeka ko nyɛ 20 million. Bɔ ni oya amɔ adeka nii. Wɔ, nɔ fɛɛ nɔ etsɔ bɔ kɛ. Ni wɔ, lɛ akɛ, esa ni amɛya demonstration. Ni wɔ president lɛ, government lɛ, ni ekwɛ, ni efee nɔ ko yɛ ya. Esa akɛ amɛ. Wɔnaagbee question ni wɔbaabi. Bianɛ akɛɛ okada tamɔ yɛ wɔ Ghana maŋ. Akɛɛ ataoɔ ni okada nitsumɔ nɛɛ ahe yɛ amɛdɛŋ. Ataoɔ ahe yɛ amɛdɛŋ. Amɛkata kwraa yɛ amɛdɛŋ akɛ be ni amɛtaa lɛ, amɛtaaa lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ ojwɛŋmɔ naa, ani osumɔɔ akɛ ahe nakai nitsumɔ yɛ amɛdɛŋ aloo akahe nakai nitsumɔ? Amɛtaoɔ lolo, ani ojwɛŋmɔ naa osumɔɔ ni amɛtaoɔ lolo aloo amɛkataoɔ lolo? Eyɛ mli akɛ lɛɛlɛŋ akɛ okada bii, kɛ bianɛ efee tamɔ accident, kɛ ekomɛi hu ta kɛ eju kɛ nibii. Shi no ji amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ. Amɛbɛ nitsumɔ yɛ he ko ni amɛtsuɔ. Hewɔ kɛ amɛkpa, eba lɛ akɛ shi kɛ amɛkpa tamɔ, esa ni government atao nitsumɔ ko ko ni kɛ amɛ ni amɛtsuɔ. Nitsumɔ ni baa ni amɛ hu amɛnine yɛ amɛnaa. Akɛ amɛteŋ mɛi komɛi amɛnyɛŋ ŋa kɛ bii. Esa ni nakai jɛmɛ hu government anyɛ akwɛ. Sister Matilda, owie pii yɛ saji nɛɛ ni obi, owie pii yɛ. Bianɛ mɛni otaoɔ ni amralo aloo government, mɛni otaoɔ ni amɛfee yɛ nɛkɛ saji nɛɛ fɛɛ nɔ, mɛni otaoɔ ni amralo efee yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ? Esa ni ekwɛ ni efee nɔ ko, esa ni ekwɛ ni efee nɔ ko yɛ shishitsu akɛ shi. Esa ni mɛi ni bɛ nitsumɔ, amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ. Okada bii yɛ, okɛ kɛ amɛkpɛ okada. Esa ni etao nɔ ko ni kata hu. Ni efee tamɔ nibii hu ni aŋmɛŋmɛ nɔ fɛɛ, etsɛ nɔ, ni eba lɛ akɛ nɔ fɛɛ nɔ baafee pɛpɛɛpɛ. No ji wiemɔ fɛɛ. Good morning, brother. Good morning, my sister. What is your name, please? My name is Kwame Ampofo. Okay, Brother Kwame. We have three questions for you to answer for us on this interview. Our first question goes, our first lady and our second lady is willing to refund the money that the government wants to pay them and the allowances they collected from 2017. In your opinion, do you think they should refund the money or they shouldn't refund it? Okay, Ghana ha sɛɛ, sɛ wɔde sika no ba back a, ɛyɛ, because Ghana ha sɛɛ no, yɛwɔ problem bebree wɔ Ghana ha sɛɛ, sɛ yɛde sika, yɛpɛ sika no a yɛde solve. Yɛn nuanom a wɔwɔ nkuraase no, wɔn kwan ha wɔn, ka Ghana ha sɛɛ no, kwan no nyɛ ma yɛn. Nti sɛ sika no a yɛde bɛma wɔn no, yɛboaboa wɔn na yɛde sika no kɔyɛ kwan a, ɛno bɛtumi aboa yɛn. Ɛsen sɛ yɛbɛtua wɔn ka, because saa issue wei no, yɛnte bi da wɔ yɛn life mu da. Sɛ president wife yɛbɛtua ne ka ne adeade no, ɛno ɛmmoa yɛn. Nti sɛ yɛnsan nyi sika no back, na yɛnhwɛ na wɔn a wɔhia mmoa no, yɛnhwɛ na yɛmfa mmoa wɔn, because deɛ wɔyɛ no deɛ, it can't be possible. Okay, nti, so in your opinion, you want them to refund the money? Yes, yes, yes. Okay, so our second question goes, Ghana went on a demonstration, Fix the Country. Was it right for them to go on demonstration or it wasn't right at all? Oh, demonstration no deɛ, wɔka sɛ wɔyɛ, ɛyɛ right sɛ wɔyɛ, because yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ, nti sɛ biribi kye w'adwene na sɛ bi a wonte wo ho ase a, ɛsɛ sɛ wopue abɔnten na ayɛ dɛn, woyɛ bi, but woyɛ a, ɛsɛ sɛ woyɛ no mmara kwan so, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa biribi basa biara nyɛ dɛn, ɛmma ɔman yi mu. Because sɛ woka biribi na sɛ obi nte ase a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ dɛn, wo nso kyerɛ w'adwene na ayɛ dɛn, nnipa hu sɛ bi a sei na ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu a, nti no, wonte wo ho ase a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ dɛn, wo nso woyɛ dɛn, wopue abɔnten na ayɛ dɛn, wobɛshow action bi ma, anaasɛ wobɛyɛ biribi ma obi hu sɛ bi a deɛ ɔmampanin yɛ no, ɛnkɔ yie mma wo. Ɔho deɛ mekyerɛ wo no, because Ghana ha sei wɔ no, yɛn nyinaa yɛn na yɛto aba, kurom tia na yɛto aba yi a ɔmampanin. Nti ɛsiane sɛ bi a sɛ bi seesei kɔ so a, na sɛ obi a ɔnte ase a, ɔbɛtumi ayɛ dɛn, apue. Ɛna although no nso, seesei ara no nso, Akufo-Addo nso, me megyina ha sɛ meyɛ NPP ni ma paa, meto aba wɔ ha sei, Odododioko constituency ha sei na meto aba. But seesei ara no, ɔmampanin seesei ara no, Akufo-Addo seesei ara deɛ a, nneɛma nkɔ yie. Ɔman no mu ayɛ den. Ɔho deɛ mekyerɛ wo no. Nti ɛyɛ sɛ ɔhwɛ na ayɛ dɛn, ɔhwɛ na ma nneɛma nkɔ yie ma yɛn. Yɛ, me a megyina ha sei, meyɛ books. So, paper yɛtɔ no 2.9, seesei ɛkɔ 3.6. Ɔho deɛ mekyerɛ wo, me supply books. Mɛtumi abue me shop akyerɛ wo. Books na egu hɔnom no. Ɔho, seesei adwuma mu ayɛ den, yɛn nyinaa tete ase, yɛnnya adwuma anyɛ. So, nti yɛsrɛ ɔmampanin sɛ ɔnhwɛ na ayɛ dɛn, ɔmma nneɛma mmra fam kakra mma yɛn. Because sɛ Fix the Country na wɔka no, demonstration a wɔyɛ no, although no ɛyɛ good, but biribiara ni a ɛyɛ abotrɛ. Brother Kwame, our third question. Should okada riding be banned in our country or it shouldn't be banned? Oh, okada no deɛ, me na ɛka me nko deɛ a, me, ɛmmoa me. Because okada no, although no, ayɛ sɛ Ghana ha sei yɛte, yɛwɔ fake money, yɛwɔ original money. Okadafoɔ ebi de bɔ korɔno. Ɛnnɛ a me ne wo gyina kasa koraa mpo, yɛn nua baako, ɛnnɛ ne 3 days, wakɔnya motor accident wɔ Chorkor Road no so hɔnom, ɛpo no ano hɔnom ama girl baako a ɔka ho koraa anɔpa yi koraa wawu. Ɔkɔ coma, ɔho deɛ mekyerɛ wo no. Nnipa kadɔwe ne ɔde kaa no bɔɔ no nso so, ɔno nso adwane. So ɔho deɛ mekyerɛ wo no. Nti okada no deɛ, me yɛntwa mu firi ase, ebinom de bɔ korɔno, ebi de yɛ adeɛ a ɛnsɛ mfata. Nti okada no deɛ, ha sei deɛ, Ghana ha sei deɛ, the best thing is okada no deɛ yɛntwa mu mfiri Ghana ha sei, na yɛnhu kwan a yɛbɛfa so. So ana sɛ in case bi a okada no sɛ ɛbɛyɛ adwuma wɔ ha sei nso a, ma yɛnhu sɛ okada no, wɔn aregister biribiara ni a, bia wɔ abɛn biribiara sei ne sei. Nti in case sɛ biribi ni a, yɛnhu nipa no sɛ bi a, something like sɛ bi a nipa kuta taxi na sɛ bi a taxi number plate sei, akɔ akɔyɛ bɔne sei, yɛbɛ find out yɛnhu sɛ bi a nipa asomasi na ɛkɔyɛ saa bɔne no. So ɔho deɛ mekyerɛ wo no, but okada no sɛ obi tam ne moto koraa, personal ne moto koraa, ɔtumi kɔ akɔyɛ okada, na ne ho kyere nti ɔtumi kɔyɛ okada. Sɛ biribi si koraa mpo a, yɛnhu nipa korɔ kɔyɛ saa ade no. So deɛ mekyerɛ, nti sɛ okada no deɛ, me best thing ne sɛ ɔmo kada no deɛ, meɛnclear firi kurom ha sei. Ɛno ɛbɛboa awɔ ɔman yi mu ase. Okay, Brother Kwame, you have said a lot to us. Right now, what do you want the government to do on all these issues? What solution do you want the government to do about this? Oh, although no, sɛ president no, deɛ mekyerɛ ne sɛ mesrɛ no a, seesei a no ɔman mu ayɛ den. Nneɛma ankɔ so. So, nti seesei a no ayɛ sɛ obiara take ne decision deɛ ɔpɛ. Sɛ even sɛ obi wɔ private car koraa mpo a, ɔse mede yɛ Uber. Obi kuta okada koraa, moto koraa mpo a ɔde kɔ adwuma koraa a, ɔse meyɛ okada. Ɔpɔn adwuma na ɔde aba abɛgyina mu na ɔde fa nnipa. Obi wɔ hɔnom ɔkuta private car, ɔde kɔ adwuma ba a, ɔpɔn a, ɔse meyɛ Uber. Ɔbɛbɔ night saa, adeɛ kye anɔpa na ɔde kɔ. Nti yɛsrɛ ɔmanpanin sɛ ɔnhwɛ na ɔnyɛ nneɛma yie, na nneɛma biara nkɔ yie mma yɛn. Na ɔman yɛte mu yi, ɔno ara n'ankasa na ɛkaa sɛ yɛte sika kɔkɔɔ so. Ɔman yi, sika wɔ ɔman yi mu. Adɛn nti na seesei ɔba ama nneɛma mu ayera seesei a no, nneɛma nkɔ yie mma yɛn? Ɔho deɛ mekyerɛ, yɛn ankasa books adwuma yɛyɛ, book binding association, books adwuma yɛyɛ. Those time, by this time sɛ nka yɛyɛ adwuma gidigidigidi. Seesei a biribiara asesa. Yɛn nyinaa tete akɔ, aba, boys a wɔn gu ha nyinaa, books adwuma na yɛn nyinaa yɛyɛ. Nso by this time nka by this time yɛyɛ adwuma gidigidi. Seesei a biribiara asesa. Seesei a biribiara akɔdi Chinafoɔ no hɔ. Books o, dɛn o, biara wɔn se Chinafoɔ na nkɔyɛ mmra. Ɔho, ɛyɛ sɛ ɛnyɛ fine. Seesei ɛho kyerɛ ɔman yi mu. Nti President Akufo-Addo, ɔnyɛ biribi mma yɛn. Na seesei a ɛho kyerɛ ɔman yi mu. Why? Ofainɛ atsɛɔ mi Awuraa Adwoa. Oh, ofainɛ sister Awuraa Adwoa. Ofainɛ miitao ni mikɛ bo awie saji ekome kɛ enyɔ kɛ etɛ ko ni yaa nɔ yɛ wɔmaŋ mli. Wɔ klɛŋklɛŋ nɔ ji wɔ First Lady kɛ wɔ Second Lady, ni ji wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ ŋamɛi. Wɔnu he akɛ akɛɛ abaa-pay amɛ shika ko ni ji nitsumɔ ni amɛtsuɔ, abaa-pay amɛ. Shi bianɛ amɛ, wɔ First Lady kɛ wɔ Second Lady lɛ kɛɛ, bianɛ amɛmiitao ni nakai shika ni abaa-pay amɛ kɛ allowance ni amɛhe 2017, amɛmiitao ni amɛkɛ nakai shika fɛɛ ni akɛɛ abaa-pay amɛ, amɛhe dɔŋŋ, amɛbaa-refund eha wɔ. Mɛni ji oshishinumɔ yɛ nakai, ani osumɔɔ akɛ amɛkɛ nakai shika lɛ aha wɔ aloo osumɔɔɔ akɛ amɛkɛha wɔ? Ao, misumɔɔ ni amɛkɛha wɔ. Ejaakɛ tsɛmɛi diɛŋtsɛ amɛna bɔ ni maŋ yaa lɛ ha. Esa ni akwɛ. Esa ni dani obaafee nɔ ko oha he ko lɛ, obaakwɛ oshia bii dã. Obaakwɛ obii akɛ te amɛyɔɔ tɛŋŋ, dani obaaya, ni oyabi mɔ kroko hu akɛ tsi onɛkɛ. Shi kɛ obiii amɛ sane, ni ote shi nɔŋŋ, mɛi ni ye shika agbaagbe lɛ moŋ lɛ, okɛ fɛɛ yale aha amɛ, kɛ efee nakai, ehaaa ni maŋ shikamɔ, ehaaa ni maŋ mli aŋɔ. Mama Awuraa Adwoa, ofainɛ wɔ sane enyɔ ni mabi bo ji, wɔ Ghanafoi wɔtee demonstration akɛ abaasaa maŋ ni ji fix the country. Shi demonstration ni atee lɛ, mɛi komɛi kɛɛ ehi akɛ atee demonstration, mɛi komɛi hu kɛɛ ehiii. Bo oshishinumɔ, ani osumɔɔ akɛ nakai demonstration ni amɛtee, ani ojɛ eŋɔɔ naa akɛ amɛtee nakai demonstration lɛ aloo osumɔɔɔ akɛ amɛya nakai demonstration lɛ? Wɔ fɛɛ shishinumɔ, wɔ fɛɛ wɔtaoɔ akɛ shi wɔmaŋ esa ni eka shi. Kɛ maŋ ekpa afã, ekɛɛ akɛ shi miyɛ party A aloo miyɛ party B, aloo mi support party A hewɔ, kɛ maŋ gbee shi kwraa, belɛ esa ni mi support akɛ shi egbee shi. Daabi, wɔsumɔɔ ni edamɔ shi, ni wɔna bɔ ni eshikamɔ mli yɔɔ, ekɛ efee fɛo. Wɔ bɛ sister Maa Adwoa, ofainɛ obɛ, mitsɔɔ akɛ demonstration amɛtee, oshishinumɔ, osumɔɔ, eŋɔɔ naa akɛ amɛtee? Ɛɛ, eŋɔɔ naa akɛ shi amɛtee. Koni nɔ fɛɛ nɔ aka shi faŋŋ. Yoo, wɔnaagbee question nɛɛ ji, bianɛ wɔ okada tamɔ yɛ wɔmaŋ Ghana. Bianɛ akɛɛ okada tamɔ, abaaha ni okada bii lɛ akpa okada tamɔ. Osumɔɔ akɛ akpa, aloo osumɔɔ akɛ amɛta? Ao, okada sane nɛɛ lɛ, mɛi komɛi yɛ fine, mɛi komɛi hu bɛ fine, shi te obaafee tɛŋŋ? Bɔ ni eba lɛ, esa ni okwɛ. Kɛ ehiii ni abaaha amɛ license lɛ, ni akɛkwɛ no. Agbɛnɛ hu lɛ, amɛ speed yaa hu, no hu akwɛ. Koni akɛjaje nibii. Ejaakɛ shi bianɛ, julɔi hu kɛ amɛhe ewo mli. Kɛ mɔ ko yaju kwraa, akɛɛ okadanyo. Shi ekolɛ jeee okada. Hewɔ esa ni akwɛ. Koni amɛ hu ashɛ amɛmfoniri yɛ he. Amɛhiɛ amɛhe woji. Kɛ amɛhiɛ amɛhe woji lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafee fine. Hewɔ kɛ ana ana bo, police mɔ bo, ni ekwɛ wolo lɛ, ni ena akɛ shi daabi, jeee okada rider ji bo lɛ, abaakwɛ shi bo. Ejaakɛ shi nitsulɔi fɛɛ ni aha amɛ moto lɛ, amɛ fɛɛ amɛgbɛi kɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ yɛ nɔ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ka shi. Atsɛɔ mi Okailey. Oh, sister Crystal Khan, ofainɛ miitao mikɛ bo ewie saji etɛ ko he fioo. Ni ji wɔ First Lady kɛ wɔ Second Lady. Ni ji shika ni akɛɛ abaa-pay amɛ. Bianɛ amɛmiitao ni amɛ refund shika back, kɛ allowance ni amɛye kɛjɛ 2017 nɛɛ. Ani oshishinumɔ, osumɔɔ akɛ amɛ refund shika back, aloo aka refund? Ofainɛ misumɔɔ akɛ amɛ refund lɛ back, akɛ wɔmiibi wɔbii ni yaa school diɛŋtsɛ, kɛ wɔtee amɛ school lɛ mli diɛŋtsɛ, taflatsɛ, school lɛ mli ehiii kwraa. Nibii komɛi ehiii yɛ school lɛ mli. Ekomɛi ni obaaya toilet po ni ayaa diɛŋtsɛ, toilet lɛ mli fɛɛ ehiii. Enɛ amɛkamɔ ni amɛwɔɔ diɛŋtsɛ, jɛi fɛɛ ehiii. Oo, wɔmiibɔ mɔdɛŋ ni amɛ refund ni aya, ni akwɛ he ni ehiii, ni akɛ shika asaa. Fe nɔ ni akɛha amɛ, akɛ nɔ ni akɛha amɛ diɛŋtsɛ ehiii. Amɛna momo, amɛkɛ amɛ, amɛna lɛ kpɔtɔɔ ni amɛka mi. Wɔ nɔ ni wɔ Ghanabii, wɔ wɔhiɛ ni wɔ wɔkɔ afee wɔ nɔ ko lɛ, wɔ wɔkɛha wɔ ni akɛkwɛ maŋ, ni akɛfee nɔ ko kpakpa yɛ maŋ nɔ aha wɔ. Ni atsake tugbu yɛ schools a. They have to change the tugbu in the schools. So everything is everything. So we are going. Yoo, Sister Okale, owie pii yɛ nɛkɛ sane nɛɛ he. Wɔ second sane ni mabi bo ji, wɔ Ghanafoi wɔtee demonstration yɛ nibii ni yaa nɔ yɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli. Akɛ nibii efite, akɛ ni ji fix the country. Ani nakai demonstration ni Ghanafoi tee, ani esa akɛ amɛya nakai demonstration aloo ehe hiaa kwraa akɛ amɛya nakai demonstration? Esa akɛ esa ni amɛya. Akɛ kɛ amɛya ehiii. Kɛ ayɛ maŋ, kɛ nii fite yɛ maŋ, ni ekolɛ president lɛ ta jɛi ni ena, kɛ atee demonstration ni akɛ nibii wowo emli ni ana nɔ ni yaa nɔ, ehiɛ baaba lɛ shi. Ekɛ ena akɛ esa ni efee nɔ ni esa ni etsu. No hewɔ eyɛ right akɛ esa ni aya, akɛ gbɛjelɛ nɛɛ sɛɛ ni jɔɔ fɛli lɛ dani ebaana nɔ ni yaa nɔ. Or we must go to the demonstration, to the, and the president to hear what is going on in our country. Sister Okale, owie pii, mina akɛ otsui sha bo yɛ nibii ni owieɔ he. Shi wɔnaagbee question ni wɔbaabi bo ji, okada riders lɛ, okada riders lɛ. Ataoɔ ni okada riders lɛ fɛɛ a-ban okada riding yɛ wɔmaŋ Ghana, ejaakɛ akɛ be ni amɛta lɛ ehiii. Ani osumɔɔ akɛ a-ban okada aloo still lɛ aha ni amɛtɔ lolo? Okada lɛ esa ni a-ban akɛ be ni nibii yaa lɛ, gbɔmɛi plapla, kpatamai, wɔ biɛ nɛɛ street nɛɛ diɛŋtsɛ. Daa gbi okada etswa amɛ. Wɔwo, shi daa gbi okada etswa amɛ. Ni ekpata maŋ hiɛ. Ekpata maŋ hiɛ waa diɛŋtsɛ. Ni a-control amɛ fɛɛ. Amɛkɛfee, amɛkpɛlɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko ni amɛkɛju. Amɛkɛju kɛ ohiɛ bag diɛŋtsɛ, ekolɛ otsɛ jaa nɔ oba, ni otsɔtsɔɔ bag, okada lɛ baanyɛ aba ohiɛ kɛ esha bag lɛ, odesɛ ko ko ni afee nɛkɛ nɛɛ. Mami lɛ kɛjɛ gbɛ gbɛ shi ni okada maŋ hiɛ foi. Ni eya ni amɔ lɛ. Ona ebɛ fã wɔ okada bii lɛ esa ni akwɛ ni atsu amɛ nii aha amɛ jogbaŋŋ. They have to discipline them. They have to discipline the okada people. Thank you. Yoo, Sister Okale, ofainɛ, naagbee nɔ ni fo nɔ kwraa. Owie, otsui sha sane. Bianɛ mɛni otaoɔ ni amralo lɛ aloo government lɛ, mɛni otaoɔ ni efee yɛ nɛkɛ maji nibii nɛɛ, sane nɛɛ fɛɛ ni owie kɛ tsuidɔlɛ nɛɛ, mɛni otaoɔ ni amralo lɛ efee yɛ he eha wɔ? Misumɔɔ akɛ amralo lɛ, ekɛɛ akɛ free education eba, fine. Wɔbii lɛ yaa school. Shi school sɛɛ ni wɔbii lɛ yaa, wɔmiisumɔ koni eha ni onukpai ni nyiɛ ohiɛ, onukpai ni nyiɛ ehiɛ, amɛbote school sɛɛ, ni amɛkwɛkwɛ nibii ni yaa nɔ yɛ school sɛɛ. Akɛ kɛ otee school, kɛ otee school sɛɛ ni wɔsra wɔbii lɛ, in fact, eya awerɛho kɛ musuŋ shaa. Instead ni etee eko nakai lɛ, wɔ contribute ni akɛfee tiafi, akɛfee samflɛ, window diɛŋtsɛ, amɛ windows fɛɛ tsilɛ. Nibii fɛɛ fitefite yɛ jɛmɛ, wɔmiikpa president lɛ fai, ni ebɔ mɔdɛŋ, ni amɛkɛ amɛnaji amamɔ shi. Koni amɛha ni onukpai lɛ, ni leaders lɛ, ni awole amɛ akɛ amɛnyiɛ nyiɛ nibii ahiɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛkɛ amɛnaji amamɔ shi. Ni amɛkɛ target awo amɛmli waa diɛŋtsɛ, koni amɛya ya school lɛ, ni asaa saa school lɛ, aha gbekɛbii lɛ. Akɛ gbekɛbii amɛnɔ ji wɔ future nii nɛɛ people. So, esa ni amɛhiɛ adɔ waa yɛ wɔbii anɔ. Bɔ ni afee koni everything must do well in this country. Please, what is your name? I'm Emmanuel. Bra Emmanuel, ofainɛ wɔmiitao wɔbi bo sane fioo ko about nibii ni yaa nɔ yɛ wɔmaŋ Ghana. Wɔna wɔnu he akɛ wɔ first lady kɛ wɔ second lady, amɛkɛɛ shika jɛi ni aba ni aba pay amɛ, amɛmiiwele akɛ amɛbaa refund shika ni aba pay amɛ kɛ allowances ni amɛhe kɛjɛ 2017. Bo ojwɛŋmɔ, te bo onuɔ shishi tɛŋŋ, ani esa akɛ amɛ refund aloo esaaa akɛ amɛ refund eha wɔ? Okay, in my opinion lɛ, mina akɛ shi esa ni amɛ refund, in the sense akɛ shi, one, first lady, kɛ okwɛ nitsumɔ ni etsu yɛ Ghana, it's like egbele foundations. Egbele nibii pii ni fɛɛ shika ni ekɛfeɔ. Kɛ nɛgbɛ fã ni ena nakai shika lɛ? Jeee Ghana shika nɔ. Ghana shika e-circulate yɛ system lɛ mli. Nɔ ni kɛ mɛnɛ ohiɛ shika nɛɛ, bianɛ, no nɔŋŋ okɛbaahe nɔ ko, mɔ ko hu kɛbaahe nɔ ko, no nɔŋŋ ni e-circulate. No nakai shika ni eheɔ as allowance kɛ no nibii lɛ, no nɔŋŋ ni ekɛsaa maŋ mli. No nɔŋŋ ni ekɛbiɔ, ekɛgbeleɔ orphanage homes kɛ nibii lɛ. No, esa ni shikɔ, in my opinion, ebaa-refund nakai shika back. Okay, well, moving away from that, I'll go to our second question. Well, okada riding in our country bianɛ, akɛɛ atao a-ban okada riding. No hewɔ te, mɛni onuɔ shishi, like, osumɔɔ ni a-ban aloo osumɔɔ ni still lɛ, amɛta kɛnyiɛ maŋ mli lolo? Okada, mi kɛ mina po lɛ, shikɔ lɛ, okada fɛɛ, okada ni yɔɔ Ghana, shikɔ lɛ, esa ni a-ban fɛɛ. Just bianɛ nɔ ni mikɛ bo wieɔ, minyɛmi ko, mikɛ lɛ fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ. Tuesday, Thursday ni ekɛɛ mi akɛ shi oo, eya maŋ mli ni eyakwɛ nɔ ko. Ekɛ girl ko ni ta moto lɛ. No kpiŋkplaŋ, amɛfɛɛ amɛgbo. Mɛni nɔ ni wɔ fɛɛ wɔyɛ yara mli. No moto lɛ, okada ehiii. One, kɛ otee hospital bianɛ nɔ, okada riding, afo mɔ ko ni, afo mɔ ko nane kɛ nibii, okada is not gonna help. Ewaaa wɔ, ewaaa wɔ. No mi, in opinion lɛ, esa ni okada afo mli kwraa yɛ system lɛ mli. Ni kɛ lɔle ni aba akɛ, government lɛ baawie ni prices lɛ kɛ yɛ petrol nɔ, abaatse nɔ ni ebaanyɛ efee fast kɛha wɔ, no baahi, but okada, one, amɛbuuu traffic hu. Kɛ, oh, ni okada hu nɔ ni akɛmiiju kɛ nibii, no okada, esa ni amɛfo yɛ system lɛ mli kwraa. As you have heard, the public has shared its thoughts on issues arising in our country. My name is Delali. You can as well call me Deli. See you same time next week. It's bye bye.